ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 84 מיטן therapist יוסף זאב בראווער. און אני הקטן. פנחס גלויבער. צווישן אונז. וואס איז דער צווישן אונז יוסף זאב? ווי איר שיקט אריין אייערע דילעמעס אין לעבן. וואס טייטש עולם? דער עולם, די צוהערער, שיקן אריין קורצע קלארע שאלות, און אונז פרובירן עס ענטפערן. אהא. Okay. So, יוסף זאב, ס'איז דא. צווישן, ווייסטו וואס? נישט ענטפערן, אונז פרובירן עס אויסשמועסן צווישן אונז. בעסער? Okay. גאר גוט. Okay, so יוסף זאב, האסט מיך צוגעוויזן אויפצוברענגען א שאלה. וואס דו האסט מיר געזאגט, דו פילסט אז דא פעלט א יסוד עכ"פ, די נקודה וואס דארף דא אויסגעשמועסט ווערן איז א וויכטיגע יסוד אין therapy ווען ס'קומט צו choose ן א therapist בכלל. יא, און אויך שפעטער וויאזוי צו deal ן מיט א therapist. ווען די השקפות זענען נישט aligned. און בכלל גייסט דיך אייביג אנטרעפן מיט מיינונגס פארשידנהייטן מיט יעדן צווייטן מענטש. ס'איז נישט דא קיין צוויי מענטשן מיט איין דעה, especially ווען די דעות זענען גאר גאר ווייט, ווי וויכטיג ס'איז צו פרובירן צו minimize ן די ווייטקייטן, און אויב איז דא א סיבה פאר, ווייסטו וואס, איך מיין זיי זענען מקדים די. Okay יא okay. So די שאלה איז, ס'הייבט זיך אן, די שאלה קומט אריין פון א ווייבל וואס זעט א therapist וואס איז בהשקפה זייער ווייט, okay די, מ'רעדט א פרוי איז עכט א היימישע פרוי, עכט היימיש, עכט היימיש מיינט אפילו לאמיר זאגן סאטמאר יא? סאטמארע תלמידים, סאטמארע השקפה, סאטמארע שיטה, און זי גייט צו א therapist שוין א שטיק צייט וואס איז בהשקפה זייער זייער אנדערש, זייער זייער ווייט פון איר, נאר וואס דען, ווען ס'איז געקומען צו די נושא, כ'ווייס אויך נישט וואס, אבער דארטן איז זי געווען זייער productive, ס'איז נישט אריינגעקומען דארטן קיין השקפה, אדער לאמיר זאגן קיין מסתמא, איך וויל אזוי גלייבן אז זי האט אויך געפרעגט א דעת תורה, און יענער האט איר געזאגט אז די זאך, די נקודה, די נושא, מיט whatever ס'איז וואס ס'גייט פאר, יא, איז שטימט דאס, איז דאס okay. איז למעשה אינצווישן האט אויסגעבראכן די מלחמה מיט כאמאס, און די therapist האט, ווי איך פארשטיי, משפחה אויפן פראנט, יא, און במילא רעדט זי יא וועגן דעם, די therapist רעדט וועגן די נושא, און די וועג וויאזוי זי רעדט וועגן דעם איז נישט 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 אין איינקלאנג, נאר אינגאנצן אנדערש, ממש הפך פון וואס די פון די patient, וואס די client, וואס זי וואס זי ווייסט און וואס זי וואס זי טראכט און וואס זי וויל וויסן און וויל טראכטן, אויב זי קומט, דאס איז די מסורה, דאס האט מען מיך געלערנט, און ס'שטערט איר. יעצט זי ס'איז איר שווער צו ענטפערן פאר דעם therapist, ווייל פאר די therapist איז עס ממש personal. לאמיר לאמיר אפלאזן אירע השקפות קעגן אירע השקפות, נאר דא רעדט מען פון בני משפחה, און זי האט זייער מורא אז קריטיקירן, אראפרייסן, זאגן סתם איך בין נישט comfortable מיט דעם, איך בין נישט צופרידן מיט די נושא, איך בין נישט צופרידן, לאמיר בכלל נישט רעדן דערפון. זי האט מורא אז ס'וועט עפעס אריינווארפן א ריס אין די, און זי וויל ממשיך זיין מיט די therapist ווייל זי האט געזען, תכלית גערעדט, זייער אסאך progress. יא, זיי נישט ברוגז, יוסף זאב, כ'האב אביסל מאריך געווען, אבער דו האסט דאך געזען, די שאלה איז נאך לענגער, און איז אויסגעשמועסט די צדדים נאך מער אהין און צוריק און דקות'דיג. So, די סיבה ווי איך פארשטיי פארוואס דו האסט געוואלט אויפברענגן די שאלה, ווייל דאס ס'איז א common נושא ווען ס'קומט צו choose ן א therapist בכלל, השקפות אהער, מיינע השקפות, יענעמ'ס השקפות, ווי ווייט זאל איך יענעם לאזן אריינקריכן אין מיינע השקפות, ווען יענער טענה'ט אז ס'איז נוגע, so האסטו געזאגט דו האסט חשק עס אויסצושמועסן, האפנטליך וועט עס זיין העלפן אויס מיט קלארקייט אסאך אידן און אידענעס און. יא, און מיך אליין. און דיך אליין, צווישן אונז אליין אויך. יא, איז, איז, ווען איך האב באקומען די שאלה, איך האב שוין באקומען די שאלה אין אנהייב גראד נאך די מלחמה, like א וואך צוויי אפשר אריין אין די מלחמה. אבער איך האב עס געלייגט אין די זייט, קודם כל בכלל ווייל ס'איז מיר געווען אביסל שווער דעמאלטס צו אנגיין מיט די פראגראם, כ'האב יא, כ'האב נאר געמאכט איינס פון ווען די, דאס איז די צווייטע מאל זייט אונז טרעפן מיר זיך. יא. און און אויך ס'איז געווען, ס'איז געווען פאר מיך אליין אויך, like ס'האט מיר אויך ארויפגעברענגט זייער אסאך emotions און זייער אסאך, ווי מ'זאגט, מ'רופט עס ביי אונז counter transference. So. כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט. כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט. ס'האבן שוין אויסגעשמועסט אמאל אויפן פראגראם. counter transference מיינט זאכן ווי די therapist's געפילן און אייגענע life story אדער issues קומען אריין. אה, דערמאן מיך, יא. יא, און ס'איז לאו דווקא יעצט, אמאל פלעגט מען עס אזוי ווי try ען צו ignore ן, אה ווייסט, איך dive גראד אריין אין די תירוץ. אמאל אין די beginning פלעגט מען אנקוקן therapist client relationships אזוי ווי ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'האט נישט צו טון. וואס די therapist גלייבט, האלט, פירט, פילט אדער איז אריבערגעגאנגען, מיט וואס די clients האט נישט, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ווי מער צייט איז אריבערגעגאנגען און therapy האט זיך מער און מער developed האט מען געזען פונקט פארקערט, דווקא דעם therapist'ס life history און און experiences און השקפות און שיטות און feelings און מחשבות, דווקא דאס איז די גרעסטע tool וואס וואס די therapist נוצט אין זיין ארבעט מיט די clients, און פאר דעם איז זייער זייער וויכטיג, יעצט ווען מען רעדט אויף א היימישע שפראך, איז זייער וויכטיג צו וויסן מיט וועלכע therapist דו גייסט אריין, פרובירן אייביג צו טרעפן איינעם וואס איז די מערסטע נאנט צו דיין השקפה און צו דיין פארשטיין דיין לעבן, איך זע זייער אסאך מאל certain cases ווען ס'קומט למשל צו חסידישע שטיבער אדער certain זאכן ווי איך בין באקאנט, איך קען מיך גוט אויס און איך קען עס, איך קען טון זאכן סאך שנעלער ווי אויב יענער זאל ווען גיין יעצט צו עפעס א מאדערענער אדער אפילו א ישיבישע אדער א ווייסט איינער וואס קען נישט דעם סיסטעם, so איינער וואס קען די סיסטעם די מעלה דערפון איז אז ער קען סאך בעסער שנעלער גוט פארשטיין. נאך א מעלה איז אז דו גייסט דיך נישט אנשטויסן אזוי ווי זי האט זיך אנגעשטויסן מיט איר therapist. און די חסרונות זענען, צוויי שטארקע חסרונות וואס איך, עס איז מסתמא דא נאך אסאך מעלות נאך אסאך חסרונות, די צוויי חסרונות וואס איך וויל ארויפברענגען איז אז number one, אסאך מאל איז עס too close to home און דו שעמסט דיך, ס'איז דיך שווער צו עפענען געוויסע זאכן טאקע ווייל יענער איז אין דיין סטייל. סאו דו זאגסט ס'איז א צד שכנגד, אויב איינער איז זייער נאנט צו מיר, יא. איך רעד יעצט, איך וויל כאילו advocate ן, לכתחילה פרוביר צו נעמען איינעם וואס איז די מערסטע שטימט די מערסטע מיט דיין השקפה מסורה, okay. השקפה מסורה, lifestyle, culture, כל מיני זאכן. און איך האב געזאגט די מעלות דערפון, די מעלות איז וועגן ער קען דיך פארשטיין בעסער, ער גייט טון בעסער, און דו גייסט דיך ווייניגער אנשטויסן מיט אזעלכע שווערע moments ווי דו ווייסט נישט צו דו זאלסט יא אדער נישט עפענען און ס'רעגט דיך ממש אויף, יא, יענער האט, יענער רעדט אזוי passionate און pro Israel אדער pro די army, און דו קומסט פון די היימישע השקפה און פאר דיך שטעכט עס און דו ווייסט אפילו און און טאקע ווייל דו ביסט נאנט און דו ווילסט נישט זאגן און דו ווייסט כ'קען נישט. צולייגן, איך ווייס נישט יענער האט עס ארויסגעשריבן קלאר אין די שאלה, but ס'איז מסתבר אז ס'שטערט אויכעט אין די therapy. ווייל ס'שטערט, ממש ס'שטערט. יא, יענער האט עס קלאר געשריבן. אז אבער יענער האט געשריבן, so, איך וויל נישט אריינגיין וואס יענער האט געשריבן, איך וויל עס מער טון פון מיין. ניין, זאג, ס'איז נישט סתם דאס, אז ס'קען די אונטערשיד, ס'קען שטערן ממש אין די therapy, אין די professional חלק דערפון. Exactly. יענער הערט זאכן וואס איז, לאמיר זאגן אז איך בין allergic צו דעם. Exactly. Exactly. So ס'איז דא די צוויי points. די ערשטע point איז, אין די therapeutic relationship, דו דארפסט קענען זיין completely אפן און זיך פילן עכט comfortable מיט יענעם. דו קענסט נישט לאזן עפעס א געוויסע זאך וואס שטערט דיך מורא'דיג שטארק. אויב דו ביסט א עכטע מאמין אין באשעפער, קענסטו נישט האבן איינער וואס איז א עכטע אפיקורס און יעדע צווייטע דריטע ווארט ווען ער גייט דיך נאר וועלן עפעס מסביר זיין גייט ער זיך באנוצן מיט עפעס א געוויסע אויסדרוק וואס איז נישט, וואס שטימט נישט מיט די אמונה. אפילו נאר אלס משל אדער לשם illustration. אפילו אפילו אסאך ווייניגער ווי א משל, סתם די וועג וויאזוי ער קוקט אויף depression פון א אפיקורסישע וועג און די וועג וויאזוי דו קוקסט אויף depression פון א פון א אמונה'דיגע וועג. So דאס איז איין שטארקע וויכטיגע point. יעצט די אנדערע point איז אז ווען דו נעמסט איינעם וואס איז צו נאנט צו דיך איז גייסטו miss ן די opportunity, ס'גייט דיך זיין אסאך גרינגער צו בלייבן די וועג ווי דו ביסט, און ווען דו נעמסט איינעם וואס איז אנדערש ווי דיך, אויב as long as דו you're holding your ground, as long as you know exactly what you're doing and they know what they're doing, meaning ס'איז זייער וויכטיג אייביג, די וועג וויאזוי איך האב עס ליב אנצורופן איז די therapeutic contract, like וואס וואס גיי וועלכע נושאים גייען מיר אונז יא רעדן פון, וועלכע נושאים גייען מיר אונז נישט רעדן פון, פארשטיי פונקטליך פון וואו איך קום, איך פארשטיי פונקטליך פון וואו דו קומסט, דאס און דאס זענען potential זאכן וואס ס'קען זיין אז מ'גייט זיך אריינהאקן, דאס און דאס זענען potential זאכן, למשל איך טו דאס מיט families וואס זענען צו נאנט צו מיין community, בין איך זיי מסביר, געב א קוק, ווען אונז גיימער גיין דארטן און דארטן גיימער אונז זיך טרעפן, וואלסט געוואלט איך זאל דיך יא גריסן אדער נישט גריסן, יענע יענע מענטשן, דא האסטו די גאנצע ליסט פון צען אדער פופצן מענטשן וואס זענען זייער נאנט סיי מיט מיך און סיי מיט דיך, זיי גייען וויסן זיי גייען נישט וויסן, פאר וועם גייסטו פארציילן פאר וועם גייסטו נישט פארציילן, וואס גייסטו פארציילן, איינער גייט זאגן איך וויל נישט קיינער זאל וויסן, איינער גייט זאגן נעה איך האב נישט קיין שום פראבלעם יעדער מעג וויסן, דארף איך וויסן צו איך בין מסכים, און איך דארף אים זאגן צו, פארשטייסט, וכו', דאס איז די גאנצע. So ס'איז דא דא צוויי subjects וואס האט מיך די מערסטע ארויסגעברענגט, איך גיי שוין צוריק קומען צו דיין comment. די ערשטע subject איז פון ווי נאנט און ווייט דו ביסט מיט דיין therapist, די מעלות פון חסרונות פון נעמען איינער וואס איז נאנט צו דיר אדער ווייט פון דיר, און וואס דו דארפסט טון כדי צו maximize ן די type פון therapist וואס דו האסט גענומען, צו איינער פון די נאנט אדער איינער פון די ווייט, און אויך די די שוין okay לאמיר צוריק איך בין נייגעריג צו קודם די ערשטע שאלה וואס ווערט מיר נאר איך האב נאך א שאלה די ערשטע שאלה איז צו די יענע therapist ווייסט אז די client איז בהשקפה נישט אויפן זעלבן page ווי זי. Okay so דאס איז דאך א חלק וואס די וואס די question האט געהאט דאס איז א גרויסע חלק פון די content איז דאס איך בין נישט aware ווי ווייניג יענער ווייסט ווי שארף אונזער השקפה איז קעגן די זאכן וואס זי זאגט. Okay. So קען מען קען so מען קען אננעמען פאר די ווייל אזוי לאנג ווי דער client מאכט עס נישט קלאר פארן therapist, גייט דער therapist assume ען אז יענער איז נישט נאר okay נאר איז ממש בדעה אחת מיט איר. Okay, so מיין צווייטע שאלה איז נאר ווי קומט עס אריין? פארוואס זאל דער therapist אריינברענגען די נושא? איינס, ביידע זענען זייער וויכטיגע שאלות. לאמיר צוריק גיין קודם צו די ערשטע. די ערשטע שאלה איז געווען, דו האסט געפרעגט וויאזוי, צו יענער ווייסט. דו האסט געפרעגט צו יענער ווייסט. So די simple answer איז אז לכאורה ווייסט יענער נישט, וועגן ווילאנג דו זאגסט נישט גייט יענער נישט וויסן. יא. זי פילט מסתמא אז די average איד טראכט אזוי ווי זי. יא. Okay. יא, רוב. זי איז נישט אויפגעוואקסן דא. יא. Okay. אלע וואס זענען ארום איר, כ'מיין ס'איז דאך א. דאס מיינט אז יא, מ'דארף. וואס דאס ברענגט מיך צו mention ען תיכף ומיד. מ'דארף אייביג אכט געבן וועם מ'נעמט פאר א therapist. חוץ אויב איינער איז א גאר גרויסע מומחה אויף א געוויסע area איז דא א reason. יא, למשל פאר וועלכע reason זאל איינער יא נעמען א therapist וואס איז נישט אזוי נאנט צו זיין אייגענע השקפה אדער זיין אייגענע, ס'דארף זיין reasons פאר דעם, און אויב די reasons זענען דא, דארפסטו אויך וויסן זיך צו באווארענען און וויסן, געב א קוק, דאס און דאס איז מיין, און און איך גיי צוריק צו די אנדערע זאך, דאס איז א opportunity פאר א מענטש צו אויסשארפן זיין שיטה, יא, איך געדענק, איך ווייס נישט איך האב דיך דאס אמאל געזאגט, ווען איך בין געווען אין וויליאמסבורג, בין איך געווען, okay, איך בין א חסידישע איד, א ווארעמע איד אזוי ווי יעדער מיינער, אדער איך געקומען וואוינען אין ירושלים, האב איך אנגעפאנגען זען כל מיני ערליכע אידן, ספרדישע, ליטווישע, אזעלכע אשכנזים און אזעלכע, אזעלכע חסידים און אזעלכע חסידים, און איך האב אנגעפאנגען אסאך מער קלארער ווערן, אה, וואס איז מיין identity, okay, איך האב די identity פון א חסידישע איד וואס רעדט אידיש און פירט א היימישן שטוב, וואס ס'קען זיין איינער וואס זעט אויס פונקט ווי מיר אבער איז completely אין א אנדערע וועלט און א אנדערע, ס'האט מיר גאר אויסגעשארפט מיין identity. אין אנדערע ווערטער, אסאך מאל ווען דו נוצט א אנדערעם, קענסטו ווערן זייער זייער אויסגעשארפט און קלאר פונקטליך וואס דו ווילסט, אבער דאס איז אביסל א סכנות'דיגע זאך, ווייל דו דארפסט וויסן ווי קענסט שטארק. נשפע ווערן אויכעט. קענסט זייער זייער שטארק נשפע ווערן, נישט נאר דו קענסט זייער שטארק נשפע ווערן, איך זאג אייביג ווען איך איך פרוביר זיין זייער אפן מיט clients upfront איבער וואס מיינע השקפות אדער שיטות זענען, איך פרוביר עס אויך צו זאגן like זייער קלאר סיי upfront און סיי שפעטער אויב זאכן קומען אריין, וואס דאס באציט זיך די שאלה וואס דו האסט געפרעגט וויאזוי דאס איז אריינגעקומען, לאמיר שוין צוריק קומען צו יענץ, איז איז און איך און איך זאג פאר יענעם זייער קלאר, ס'איז דא זייער א גרויסע chance אז דו גייסט נשפע ווערן, דאס איז די nature דערפון, זיך try ען איינצורעדן אז מ'גייט נישט נשפע ווערן דערפון, איך מיין אז ס'איז ignorance. So מ'דארף זיין זייער פארזיכערט פארדעם, און וואס גייסטו טון כדי נישט נשפע ווערן? איז עס ווערט בכלל אריינצוגיין אין די אין די אין די risk אז ס'זאל אז ס'זאל משפיע זיין? יעצט איז די צווייטע שאלה, ווי קומט עס אריין? פארוואס בכלל קומט אין א therapy ווען איינער וויל רעדן פון כ'ווייס נישט וועלכע disorder אדער שוועריקייט אדער emotions אדער whatever ס'איז, ווי קומט אריין צו רעדן וויאזוי האסטו אנגערופן? פאליטיקס אדער מלחמה? איך גלייב היות די reason איז, איך וואלט געזאגט סתם אזוי השקפה, אבער היות די reason איז אז עס איז יענעם נאנט צו דערהיים ווי מען זאגט יא, דארט בני משפחה אויפן front, איז עס מסתמא emotional, אבער בכל אופן, פארוואס פארוואס וויאזוי איז עס אריינגעקומען אין די session? פארוואס ברענגסטו עס אריין? So די simple תירוץ אויף דעם איז, איך דיך אויך געבן פון מיין אייגענע experience, אונז האבן זיך אסאך צוזאמגענומען יעצט, אסאך therapists וואס, למשל איך וועל געבן א דוגמא פון איין group וואס אונז האבן, אונז האבן איין group פון therapists all over Israel וואס ארבעטן מיט clients פון חוץ לארץ, דאס טייטש ס'קען זיין אזוי ווי מיך וואס א גרויסע חלק פון מיינע clients זענען היימישע אידן וואס וואוינען אין חוץ לארץ, יא, מיט א השקפה וואס איז ענליך צו די client וואס צו די מענטש וואס האט אריינגעשיקט די שאלה. ביז געוויסע therapists וואס ארבעטן פאר גרויסע companies פון כל מיני states וואס ארבעטן מיט גוים, גלויביגע אדער נישט גלויביגע, און א חלק פון זיי זענען אפילו pro Palestinian, ווייס איך מיין עכטע antisemites וואס ווייסן אפילו נישט פונקטליך צו די צו די therapist מיט וועם זיי ארבעטן איז בכלל א איד אדער צו יענער וואוינט אין ארץ ישראל, ס'איז ארויפגעקומען כל מיני שאלות א גאנצן צייט וואס איז געווארן געטריגערט יעדע מאל וואס די וועלט דרייט זיך איבער, יעצט איז די רגע נאך די וועלט נאך נישט אינגאנצן איבערגעדרייט, הגם מ'ווייסט נאכנישט וואס ס'גייט זיין. ס'איז שוין שיף, אביסל שיף. ס'איז שוין אביסל שיף, יא. איז אבער ארץ ישראל איז זיכער איבערגעדרייט. אזעלכע פאגראמען און אזעלכע, כ'מיין, ס'האט אויפגעשאקלט יעדע איד פון יעדע קהילה, פון יעדע, יעדער איינער האט reacted אין זיין וועג, לויט זיין השקפה און לויט זיינע זאכן. גלייכגילטיג איז מען נישט געבליבן. כ'מיין אז ניין. רוב עולם איז זיכער נישט געבליבן גלייכגילטיג. און און ממילא ס'דרייט איבער, ס'דרייט איבער especially איינעם וואס קען זיין אז ער האט משפחה וואס איז אדער געהארגעט געווארן אדער פארכאפט געווארן אדער געשעדיגט געווארן, אדער משפחה וואס איז אין די מיליטערי וואס גייט דארטן אריין יעצט אין אינעם פתחו של גיהנום דארט, so so ס'דרייט ס'דרייט די קישקעס און און א מענטש ווערט געטריגערט און דיין therapist דארף גיין ארבעטן אויף זיך, like איך יעצט יעצט אזוי. so דאס איז די קורצע תירוץ וויאזוי ס'קומט ארויף. אונז זעמיר אלע איבערגעקערט, אונז זעמיר אלע איבערגעדרייט. נאכדעם איז דא נאך אינטערעסאנטע זאך, למשל אז איך מיט אלע אנדערע therapists האבן מיר אסאך געארבעט צו זיין regulated, פרובירן אנצוקומען צו די client, עס זאל מיך באמת נישט אינטערעסירן מיין אייגענע וועלט, ס'זאל מיך אינטערעסירן די וועלט פון מיין client. על פי רוב בין איך מצליח עס צו טון, עס איז מיך אפשר סאך שווערער זיך צוצוגרייטן און זיך צו בארואיגן נאכדעם ארויסגיין פון מיין client'ס וועלט אריינגיין אין מיין וועלט, וכו', אבער אסאך פון די therapists האבן אויך האבן אויך reported אזוי ווי זיי האבן געברענגט צו די group אז אסאך clients זענען אינטערעסירט און פרעגן און זארגן זיך פאר די therapist און זארגן זיך פאר די פאר דיין like פון כל מיני וועגן. אז ס'האט א client פון חוץ לארץ און ווייסט די therapist וואוינט אין ארץ ישראל. יא. ביסט safe, אלעס איז okay מיט דיר און דיין משפחה. יא. נאך א נאך א point איז, literally אסאך מאל דו האלסט אינמיטן זיצן אין א session און ס'קומט א siren און דו דארפסט ארויסלויפן. so כל מיני אזעלכע זאכן האבן מיר אונז אויסגעשמועסט אונז האבן אויסגעארבעט מהלכים וויאזוי מ'זאל טון, מ'דארף זאגן פארדעם. ביז היינט האבן דיינע clients נישט געוואוסט אז דו וואוינסט אין ארץ ישראל, יעצט ווייסן דיינע clients יא אז דו וואוינסט אין ארץ ישראל. יעצט דארף יעצט דארפן דיינע clients געוואר ווערן, ווייל אויב דו זיצט נישט אין די protected room, יא יעדע הויז האט דאך אזא protected room ווי ס'גייט נישט, איז דא קלענערע sessions, א באשיצטע room, איז ס'איז דא therapists וואס וואס זענען נישט געווען אין די room האבן זיי געדארפט אריבערלויפן אין די room. אויב ס'איז געקומען א siren אזא ראקעט, יא. יא. און אסאך מאל איז די room אין א אנדערע building. און איך האב עס געהאט איינמאל, איינע פון די clinics ווי איך ארבעט, די protected room איז אין אנדערע, זענען מיר געזיצן אין א group פון trauma therapists, און אינמיטן איז געקומען א siren. פשש, די גאנצע עולם איז אריבערגעלאפן אהין. יא, מ'האט געדארפט ארויסגיין, סטאפן דעם גאנצן meeting, געבן א לויף ארויס צו א אנדערע group, אראפגיין די שטאק, אריינגיין אין protected room, זיין דארט עד יעבור זעם, יא. ממש די פסוק לך עמי בוא בחדריך, חבוקי מטריגה עד יעבור זעם. און איך האב עס געהאט מיט דיך אויך איינמאל, כ'ווייס נישט צו דו געדענקסט, אונז זעמיר געקומען דא רעקארדן, און ס'איז געקומען ממש די ערשטע פאר טעג. אה יא יא יא. יא, איך האב טאקע דעמאלטס נישט רעקארדעד, איך בין געווען צו צו נישט טאקע פלאץ, און דעמאלטס אויך נישט געדארפט אריינלויפן. נו, אונז האבן געמאכט א מיני מנחה. יא. געדענקסט נישט? איך געדענק נישט פונקטליך, איך געדענק אז ס'איז דא אסאך זאכן פון די לעצטע חודש וואס איך געדענק נישט געהעריג. איז ממילא האסט נישט קיין ברירה, דיין client הערט אז דו וואוינסט אין ארץ ישראל, ער זעט אז דו וואוינסט אין ארץ ישראל, און אסאך מאל ביסטו באמת ביסט ביסט אדער אדער לאמיר זאגן אז דו ביסט אין א protected room אבער דיינע קינדער זענען נישט, און ווען ס'איז דא א siren דארפסטו שוין מאכן אז דיינע קינדער זענען okay אדער עפעס איז געשען, like ס'איז געווארן נשתנה סדרי בראשית ווי מ'זאגט פאר די therapists וואס וואוינען אין ארץ ישראל און ממילא קען געשען אזעלכע זאכן. ני, מ'האט גערעדט פון דאס איז די תירוץ אויף דיין קשיא ווי קומט עס אריין אין די שמועס. ווייל א מענטש איז א מענטש און ווען א זאך עפעס קאכט און קאכט און דאס קאכט שטארק און דו זאגסט אז ס'איז טאקע געווען א נושא ביי ענקער קאנפערענץ וויאזוי מ. האבן געמאכט א נייע, האבן געגרינדעט א נייע group פון therapists וואס ארבעט מיט clients אין חוץ לארץ וויאזוי. קען מען אונז די בעסטע continue ען צו serve ן די clients, און וויאזוי קען מען אונז care נעמען פון זיך בשעת מען serve ט די clients, וואס זענען די dilemmas וואס קומען ארויף, די ethical dilemmas, די counter transference, כל מיני זאכן. איז למעשה וואס וואלסטו מייעץ געווען? ווילסט מייעץ זיין עפעס specific פאר די. איך וויל נישט זאגן specific, איך וויל, אזוי ווי אזוי ווי איך זאג דיך אייביג, איך האב ליב גוט אויסצושמועסן די קשיא, איך האב ליב גוט אויסצושמועסן וואס איז די subject. די subject איז אפאר זאכן, די ערשטע subject איז, דו ווייסט אז די מעלה פון די therapist, די סיבה פארוואס דו האסט גענומען די therapist, איז די און די specific סיבה פארוואס יענער איז זייער גוט, און דו זאגסט טאקע אויכעט אז ס'העלפט דיך זייער שטארק אויף די זאך. okay. יעצט דו ווייסט אויכעט, ס'קען זיין האסט נישט געוואוסט אזוי גוט ביז יעצט, אבער יעצט ווייסטו גאנץ קלאר אז די השקפה פון יענעם איז. ממש שטייט אין א סתירה צו דיין השקפה. יא, שטייט אין א סתירה. יעצט וואס דו דארפסט, וואס דו קענסט טון איז, איך מיין די גרינגסטע איז צו גיין און זאגן okay דער therapist איז נישט גוט פאר מיך, א גוטן פורים. יא, לאז מיך אפ, איך גיי מער נישט. דאס איז די גרינגסטע, אבער ס'ברענגט דיך אויך די מערסטע שאדן נאך, יא, ס'נעמט דיך אוועק די chance צו האבן א עכטע גוטע therapist מיט וועם דו קענסט גוט ארבעטן וואס דו ביסט שוין מצליח. און יענער ווייסט פון אט די שאלה. וואס? יענער יענער שמועסט דאס אויך, די פרא, וועגן דעם איז עס א dilemma. וואס אז איך וויל נישט lose ן די therapist, יא. therapist איז גוט האט מען געמאכט אסאך progress. so האסטו צוויי וועגן, אויב דו אויב דו choose סט, אדער בעסער געזאגט וויבאלד דו ווילסט choose ן צו בלייבן מיט די therapist, האסטו דריי options, איינס איז חס ושלום, א option וואס איך וואלט דיך נישט גע guide ט צו צו נעמען, פארלירן דיין אייגענע השקפה, like just אננעמען וואס די therapist זאגט איז קדוש קדוש, וועגן כ'האב דאך געזען אז ביי אנדערע זאכן האט מיך געהאלפן, so מסתמא איז די חלק פון די השקפה אויך גוט, ממילא וועסטו מוותר זיין אויף דיינע values. יא, אבער ס'איז נישט קיין השקפה, די therapist. ס'איז דאס וואס איך זאג, so דאס איז נישט קיין option, עס איז נישט קיין ריכטיגע זאך, I don't recommend doing that, ס'בלייבט נאר איבער צוויי אנדערע options, איין option איז עס יא ארויפברענגען און עס אויסשמועסן מיט די therapist אויף א איידעלע גוטע אמת'דיגע וועג, און דורך דעם, נישט נישט דו זאלסט טוישן די mind פון די therapist אדער די therapist זאל טוישן דיין mind, ווייל אויב גייט עס אין יענע direction, I think it's time to stop מיט די therapist, אבער אויב די therapist איז טאקע באמת א professional therapist און קען קען האלטן די אייגענע דעות צו זיך און נאר זיין א גוטע א גוטע resource פאר דיך איז די option ברענג עס ארויף און שמועס אויס מיט די therapist וואס דו ביסט יא אדער נישט גרייט צו הערן פון איר, וועלכע זאכן די וועג וויאזוי זי רעדט פון די מלחמה trigger ט דיך און דו ווילסט ס'זאל נישט זיין. דו ביסט דאך למעשה בעל הבית אויף דיין therapy, דאס איז איין, דו זאגסט א comment אויף דעם אדער ווילסט איך זאל קודם? ניין אבער קודם יא, קודם פערטיג. די צווייטע, די צווייטע איז געב א קוק, דו קענסט די therapist און דו ווייסט זייער limitation און דו ווייסט אויך ווי ווי שווער ס'קען זיין פאר יענעם צו בכלל כאפן וואס דיין השקפה איז און און ווי איידל און און different די השקפה וואס דו ביסט געווארן אויפגעברענגט איז, איז why waste your time, just try עס צו צו עס avoid ן, אדער קענסטו גיין, נישט צו avoid ן, איך וואלט געזאגט רעד, ברענג נישט ארויף די די סוגיא, אדער קענסטו גיין א וועג אינמיטן וואס איז צוזאמגעשטעלט פון די צוויי, try אויף א איידעלע וועג, איך וויל נישט אדרעסירן די, איך וויל, I don't want to mention, איך וויל נאר וויסן אז דו ביסט okay, איך וויל וויסן אז דו ביסט safe. און און other than that קום לאז just לאמיר ארבעטן אונזער אייגענע און דאס עס איז א גוטע opportunity פאר דיך זיך אויסצולערנען differentiation זיך אויסלערנען individuation איך קען שמועסן מיט א מענטש וואס האלט completely אנדערש ווי מיך נישט ווערן influenced פון יענעם נישט try ען צו influence ן יענעם און ווערן frustrated ווען יענער לאזט זיך נישט און און just אנגיין ווייטער און ארויסנעמען פון יענעם מיין מיין זאך וואס איך קוק דאס אן ווי זייער א גרויסע דאס וואלט איך געזאגט זאלסטו זאגן פארן therapist. נישט אריין צו אה, but איך מיין, איך מאך א ווערטל, איך מאך א ווערטל. נאך, פון איין זייט, אבער to be honest, to be honest, אין די group פון אונזערע therapists איז געווען אסאך וואס איז זיי געווען מורא'דיג שווער. ער זיצט מיט א גוי א שונא ישראל, דו ווייסט ווי שווער דאס איז? ס'איז די אנדערע זייט, יא. ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שווער. בשעת ער בלוטיגט אדער, פארשטייסט? און די, און די גוי האלט אים אין מסביר זיין פארוואס, יא. יא, וואסערע comment האסטו געוואלט פריער זאגן? איך, אז איך ווייס נישט, איך איך ווייס נישט, נישט אז איך ווייס אז נישט, צו ווען, צו דער therapist רעדט השקפה, איך מיין אינמיטן רעדן אזוי איז מיר איינגעפאלן, אז קעגן יענער פלענער, plain רעדט פון זיינע emotions, כאילו וואס הייסט פון זיינע emotions, נישט בתורת אז יענער איז א therapist, נאר בתורת לאמיר זאגן, זי קוקט זיך, איך בין א איד, דו ביסט דו ביסט א איד, און זי זארגט זיך פאר די פאר די בני משפחה, איך ווייס נישט צו ס'איז ברידער אדער עלטערן, אדער שכן אדער. יא. So במילא זי קוקט עס אפשר אפילו נישט אן ווי זי רעדט השקפה. דאס איז דאך די גאנצע point, דאס איז די point וואס מאכט עס, דאס איז די שאלה גראדע, דאס איז די שאלה וואס יענער האט געפרעגט. אוי, איך האב נישט גוט פארשטאנען. יעצט פארשטיי איך, עס איז באמת באמת א שווערע זאך. א tricky, 100%, ס'איז זייער זייער tricky, ס'איז זייער זייער tricky, און דאס איז tricky פאר אלע therapists דא. Wow. ס'איז א chance צו שטייגן, ס'איז א chance צו צו לערנען נאך מער אויף די אמת, ס'איז א chance צו לערנען נאך מער איבער זיך אליין, ס'איז א chance צו זיך אויסלערנען boundaries און פון וואס מ'וויל יא רעדן, פון וואס מ'וויל נישט רעדן, פון וואס מ'איז גרייט צו רעדן, וואס מ'איז נישט גרייט צו רעדן. פארשטייסט? דאס איז די קורצע אויסגעשמועסעכץ פון די פאר נקודות וואס איך האב געטראכט אז ס'איז. האסט עס זייער שיין אויסגעשמועסט דאס איז באמת כנהוג כרגיל. און וואס זאל איך זאגן? איך האף אז עס וועט זיך settle ען זייער שיין. פון הימל לאמיר פירן זיך שיין settle ען. פרוי זאל ווייטער קענען מאכן progress און שטייגן, אנקומען דארטן, איך ווייס נישט וואו עס איז און וואו זי דארף אנקומען, אויפן בעסטן אופן, אויף א smooth וועג, אן קיין איבעריגע קאפ וויי און baggage פון די זייט. איך ווייס נישט וויאזוי ס'זאל געשען, עס לאז פארן אייבערשטן. יא, so אדרבה קען מען דאך קען מען דאך רעדן פון אמונה און בטחון און תפילה און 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 זיך מחזק זיין אין די אייגענע השקפה, לערנען מער די אייגענע sources, און אויך איז עס א גוטע chance נישט אויסצומישן אידישקייט מיט מיט therapy, הגם ס'איז שווער אפצוטיילן דערפון, יא, איך איך וויל יא זען מער און מער ווי מען זאגט חסידישע גוטע היימישע therapists, כדי ס'זאל נישט דארפן זיין אזעלכע שאלות, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס איך האב מיך אליין ארויסגעלאזט אויפן וועג, יא, so. זייער שיין און זייער קלאר, as always. שאלות פאר די פראגראם קען מען שיקן אויף טעקסט אדער לאזן א קורצע קלארע message, three four seven seven six six three three four four. יוסף זאב'ס number איז three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח יוסף זאב. שכוח פנחס.